Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Moto 27 ntchito ya moyo wonse. Kodi kuyeretsedwa ndi chiyani? Lingaliro lodziwika bwino la chiyeretso ndi loti ndi njira yomwe timakonzekera kapena kuti kukonzedwa kupita kumwamba. Nthawi zambiri izi zimatanthauza kuti ndi njira yomwe pang'ono-pang'ono timakhala oyera kwambiri mochulukira monga Mkhristu mpaka pomalizira tizakhala ngati Iye. Nzochititsa chidwi kuona kuti mawu akuti kuyeretsedwa ali ndi tanthauzo lina m'Baibulo, ndipo pafupipafupi nthawi zonse amanenedwa za ntchito yomaliza. Mwachitsanzo, Mulungu anayeretsa tsiku la Sabata, Genesis 2:3. Paulo akulankhula za okhulupirira a ku Korinto nati, koma munasambitsidwa, koma munayeretsedwa, 1 Korinto 6:11. Ndiponso akuti, pakuti ndi chopereka chimodzi anawayesera angwiro kosatha iwo oyeretsedwa, Ahebri 10:14. Apa mawuwo akutanthauza kupatulidwa ndi cholinga chopatulika, ndipo akutanthauza chochitika cha nthawi yomweyo. Koma zoona zake nzakuti liwu limene lagwiritsidwa ntchito lero lino limatanthauza njira imene munthu amakhalira kukhala woyera pang'ono-pang'ono. Tiyeni tikambirane mfundo ina poyambirira. Tikamanena kuti kuyeretsedwa ndi ntchito ya moyo wonse, kodi tikunena za moyo wa ndani? Kodi tikutanthauza zaka 969 za moyo wa Metusela, zaka 120 za moyo wa Mose, kapena moyo wa munthu wamba masiku ano zaka 70 kapena 80? Nanga bwanji za moyo wa anthu amene moyo wawo wafupikitsidwa ndi matenda kapena ngozi? Zimatenga nthawi itali bwanji kuti munthu ayeretsedwe? Kodi zinatenga nthawi itali bwanji kwa akuba pa mtanda amene anakhala ndi moyo kwa maola ochepa chabe atatembenuka? Nthawi yomweyo timatha kuona kuti tiyenera kukonzanso malingaliro athu achiyeretso. Lingaliro lakuti kuyeretsedwa ndi njira yomwe imafika kumapeto pamene tafika pa mlingo wina wa chiyero kapena ungwiro ndi lingaliro lonyenga. Zikanakhala zoona, ndiye kuti zikanatanthauza kuti Akhristu ambiri sakhala oyeretsedwa kotheratu. Mwina mwake tonsefe timafunikira moyo wautali, nkuthera kuti tonsefe timafunikira zaka 365 ngati mmene Enoki anachitira. Koma nkuthekanso kuti ngakhale Metusela amene anakhala ndi moyo pafupifupi katatu nthawi imene Enoki sanafike pamalo amene anayenda ndi Mulungu moyandikana kwambiri ngati mmene Enoki anachitira. Ngati kuyeretsedwa ndi kumene kumatipangisa kukhala oyenerera kumwamba, ndiye chifukwa ninji zidachitika mwachangu monga momwe zinalili kwa akuba pa mtanda ndi kuchitidwa pang'ono-pang'ono kwa ena omwe moyo wawo uli waufupi zaka zana. Pa Ahebri 4:9-11 Paulo akutiwuza kuti pali mpumulo umene usalira kwa anthu a Mulungu. Iye akufotokoza kuti munthu amene walowa mu mpumulo wa Mulungu wapuma ku ntchito zake za munthuyo, monga mmene Mulungu anapumula ku ntchito zake kumapeto kwa chilengedwe. Ngati tapuma ku ntchito zathu, kodi zikutanthauza kuti sipazakhalanso ntchito zathu? Ayi ndithu. Monganso mmene Paulo ananeneranso, Mulungu ndiye wakuchita mwa inu kufuna ndi kuchita monga mwachikomerezo chake, Afilipi 2:13. Zindikirani pali ntchito m'moyo wa okhulupirira, koma si ntchito zake, ndi ntchito za Khristu. Mawu odabwitsa kwambiri Paulo akutiwuza kuti chotero tiyeni tiyesese kukalowa mu mpumulo umenewo kuti wina angagwe potsatira chitsanzo cha kusakhulupirira, Ahebri 4:11. Ndinachita kumwetulira pamene ndinazindikira zimene Paulo anali kunena. Apa kunena kuti tiyenera kugwira ntchito. Tiyenera kugwira ntchito chifukwa chiyani? Kuti tipumule. Tiyenera kugwira ntchito kuti tipumule. Kodi izi ndizotsutsana? Osati nkomwe apa tikupeza chigwirizano pakati pa mlingo onse awiri achiyeretso,
ndiko kuti kuli ntchito ya moyo wonse, mosiyana ndi chokumana nacho chaposachedwapa chakupatulidwa kotheratu kwa Mulungu. Kuopsa kumene Paulo akutichenjeza mu Aheberi 4 ndi kuopsa kwa kusakhulupirira. Akuti tiyenera kugwira ntchito kuti tilowe mu mpumulo wa Mulungu. Koma kodi tingalowe bwanji ndi chikhulupiriro kuti timalowa chotero? Zonekeratu kuti ntchito yathu yonse iyenera kukhala yotithandiza kukhala ndi chikhulupiriro, osati kuchita ntchito. Kumene kuli ntchito timalowa mu mpumulo wa Mulungu. Ntchito yathu yatha. Vuto lathu lokha ndi lokuti kusakhulupirira kungatisekereze ku mpumulo uwu, ndipo tiyenera kugwira ntchito, tiyenera kulimbana ndi kuti tisunge chikhulupiriro chathu. Izi ndizo zonse zakulimbana kwa Khristu. Nkhondo yosunga chikhulupiriro, chifukwa pamene pali chikhulupiriro nkhondoyo imatha. Pamene pali chikhulupiriro Mulungu amagwira ntchito ndipo nkhondoyo imatha. Ngati moyo wa chigonjetso pa uchimo uli wathu mwa chikhulupiriro mwa Khristu, ndiye kuti ndizoonekeratu kuti ndikhoza kukhala ndi zochitika izi nthawi yomweyo tikakhala ndi chikhulupiriro. Komabe nzoonekeratu kuti popeza kuti kupambana kumeneko kuli kwathu mwa chikhulupiriro, ndiye kuti kusunga chikhulupiriro ndiko kumasimikizira ngati kapena ayi. Ntchito ya Mulungu ndiye yangwiro nthawi zonse, koma mphamvu yake yogwira ntchito mwa ife imadalira chikhulupiriro chathu. Chotero pali nkhondo imene iyenera kumenyedwa, koma taonani, sikuli nkhondo yochita zabwino, sikuli kulimbana kuti tigonjetse uchimo, ndiko nkhondo yabwino ya chikhulupiriro. Nzovuta kuti tikhalebe ndi chikhulupiriro. Izi kufotokozera chifukwa chake kuyeretsedwa, ntchito yopatulidwa kwa Khristu ndi ntchito ya nthawi yomweyo yomwe imachitika titangokhala mwa Khristu, koma nthawi yomweyo ndi njira yomwe imatenga nthawi yonse ya moyo wa munthu. Munthu mwa Khristu ndi wovomerezeka kwa Mulungu, ndipo munthu woteroyo amakhala wangwiro mwa Iye. Akolose 2:9. Iye ndi woyeretsedwa kapena kupatulidwa kwa Mulungu, komabe tsiku lililonse la moyo wake kwa nthawi yonse imene ali ndi moyo, kaya ndi zaka 969 kapena 70, munthu amene ayenera kupitiriza kusunga zochitikazi mwa Khristu mwa chikhulupiriro. Sizongochitika zokha kuti ubale ukhale ukhazikika. Chikhulupiriro chiyenera kusamalidwa, kudyetsedwa, kuphunzitsidwa, kutetezedwa mwa nsanje, ndipo nkhondo ya chikhulupiriro imeneyi imapitirizabe pamene munthu ali moyo. Sikuti zimatengera moyo wonse kukhala woyera, ayi, ndi kuti udindo wopatulika uwu umene timalandira pachiyambi uyenera kusungidwa kwa moyo wathu wonse, kaya ndi zaka ziwiri kapena zaka 969. Ndi ntchito ya moyo wonse. Chotero wakuba pa mtanda amene anakhala ndi moyo kwa maola owerengeka okha anayeretsedwa mmoyo wake, ndi Metusela amene anakhala ndi moyo zaka 969. Ntchito iyi sinathe pamene anali moyo. Sanafike pomwe anganene kuti tsopano ndayeretsedwa, ndipo palibe chifukwa chokhalira ndi zochitika za mawa. Zindikirani, sitikuyeretsedwa kumene kumafuna ntchito. Iyi ndi ntchito ya Mulungu, ndi chikhulupiriro chimene chimabweretsa chiyeretso chimene chiyenera kusungidwa pa ntchito ya moyo wonse.